Nabi SAW sembahyang 5 kali sehari semalam di belakang hampir ribuan para sahabat untuk tempoh sekurang-kurangnya 10 tahun di Madinah. Tidak ada sekali pun, tidak ada satu riwayat pun yang sahih yang bagi tahu kepada kita bahawa Nabi pernah angkat tangan berdoa secara kuat lepas sembahyang fardu dan diaminkan oleh para sahabat. Tiada doa secara berjemaah selepas salat. Tidak ada asas, tidak ada riwayat yang sahih yang menunjukkan bahawa Nabi buat macam tu. Zikir bersama dan doa bersama, apakah bid'ah? Tidak bid'ah. Hadisnya minta berapa? Sahabat itu hafal zikir-zikir Rasulullah sehabis sholat. Mengapa para sahabat itu hafal? Karena Rasulullah zikirnya nyaring. Ya coba berfikirlah sedikit. Nabi SAW sembahyang 5 kali sehari semalam di belakang hampir ribuan para sahabat untuk tempoh sekurang-kurangnya 10 tahun di Madinah. Tidak ada sekali pun, tidak ada satu riwayat pun yang sahih yang bagi tahu kepada kita bahawa Nabi pernah angkat tangan berdoa secara kuat lepas sembahyang fardu dan diaminkan oleh para sahabat. Sedangkan sahabat riwayatkan kepada kita doa-doa zikir yang berlainan. Zikir rukuk, zikir sujud. Cara Nabi SAW jadi imam, cara Nabi SAW salat istisqa, apa yang Nabi makan, apa yang Nabi tak suka, pakaian Nabi dalam Syama'il, semua diceritakan. Takkan benda berkaitan dengan salat. Tak. Hak 5 kali sehari semalam yang dibuat oleh Nabi di hadapan ribuan para sahabat selama 10 tahun. Tidak ada satu riwayat yang sahih pun yang sampai kepada kita bahawasanya Nabi SAW buat demikian dengan cara yang sahih ataupun sarah. Adapun hadis Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma, dia kata kunna na'lamu inqida' as-salah fi ahdi Rasulullah SAW bitakbir, sesungguhnya kami tahu telah habisnya sembahyang pada zaman Nabi SAW bitakbir, dengannya laungan takbir. Tetapi hadis itu tidak jelas bagaimana takbir itu. Dia sebut takbir je, dia tak sebut pun benda lain. Doa dan seumpamanya, betul tak? Kita tak tahu bagaimana benda tu. Sebab tu para ulama tidak beramal dengan hadis tersebut. Kalau tuan-tuan baca dalam Fathul Bari ketika mana mensyarahkan hadis tu, Ibn Hajar rahmatullahi alaih bawa beberapa pendapat ulama, tetapi tidak ada seorang pun di kalangan mereka yang kata bahawasanya oh itu tanya Nabi berdoa, angkat tangan, sahabat aminkan dan seumpamanya. Sebab bit takbir, hadis tu sebut bit takbir. Sekali lah patut kalau nak amalkan. Allahu Akbar. Lagu mana tak tahu kita nak buat. Sebab tak pernah diriwayatkan, tak pernah sampai pada kita. Ustaz-ustaz kita tak pernah ajar. Lagu mana bit takbir tu? Tuan-tuan tengok Fathul Bari dalam masalah ni. Sebab takbir ni, Ibn Hajar kata, biasanya ketika mana nak perang sahaja. Wallahu ta'ala alam. Kalau tuan-tuan nak amal hadis tu, nak amal lagu mana? Lepas Assalamualaikum, Assalamualaikum, takbir. Gitu kan lagu mana? Saya tak tahu nak amal hadis tu macam mana. Sebab ulama tidak perincikan. Pada 3 kurun yang pertama, benda tu tidak diketahui. Kalaulah ada, nescaya akan dinukilkan kepada kita secara jelas. Bahkan di dalam Sunanil Kubra Al-Imam Al-Baihaqi rahmatullahi alaih, dia kata apabila makmum habis salat bersama dengan imam, dia boleh keluar begitu sahaja sebab terputusnya hubungan antara imam dan makmum. Yang kata tu pun ulama yang besar. Antara yang terbaru saya dengar ialah Syekh Dudu Asy-Syangqiti, yang paling dekat dengan Salafiyah di Mauritania. Dia kata boleh ada dalil dan seumpamanya. Tapi ala kulli hal ni kita jangan kata kat orang lain bid'ah, tapi kita diberi kebebasan untuk kata benda tu tak ada pada zaman Nabi. Alal aqal kalau saya jadi imam, bila dilantik ataupun diberi ruang untuk mengajar di masjid, kalau saya tak nak angkat tangan pun sepatutnya makmum kena siap. Patutnya makmum kena senyap. Alal aqal kalau dia jadi imam, dia nak buat-buatlah, tak kisahlah. Patutnya kalau kita nak saling berlapang dada, kita biarkan orang nak buat macam tu, buat macam tu. Faham tak? Tapi pada saya, hak kita untuk bagi tahu benda ini tak ada pada zaman Nabi. 3 kurun pertama tidak pernah ada. Hatta syekh-syekh yang tidak salafi di Mesir sekalipun, bila dia datang Malaysia, bila dia jadi imam sekalipun, dia hanya akan zikir senyap dia tak akan tanda tangan untuk doa dia. Hatta kalau dia jadi makmum sekalipun, imam doa tanda tangan, dia tak angkat tangan dia pun. Bukan kita tak perasan, syekh tak salafi pun. Nak ayat benda itu bukan pengamalan di kalangan negara Arab sendiri pun. Di Azhar tuan-tuan tengok, bila masa dia orang tanda tangan lepas semayang? Tak ada. Jordan ke Madinah ke, lagilah tempat Wahabi biar dah. Mesir tak juga. Masjid tak salafi pun tak ada pun doa secara berjemaah. Jadi bukan itu bid'ah orang salafi lah. Berdoa, ya, apa hukumnya? Saya ingat soalan ni kurang tepat, ya. Kalau manusia tu tak nak berdoa, itu boleh jatuh kufur, ya, sampai sombong, takabur, tak nak doa dengan Allah.
Itu boleh jatuh kufur ya dengan Allah ya. Tapi maksud dia ada menolak doa berjemaah ya. Tiada doa selepas solat, hanya wirid dan zikir ya. Tiada doa berjemaah selepas solat. Ya, benar. Kerana itu sunnahnya. Tiada doa secara berjemaah selepas solat. Tidak ada asas, tidak ada riwayat yang sahih yang menunjukkan bahawa Nabi buat macam tu. Jika ada, maka hendaklah kita orang yang pertama doa berjemaah. Jika ada doa, jika ada riwayat yang sahih bahawa Nabi berdoa secara berjemaah selepas solat fardu. Lepas salam, assalamualaikum warahmatullahi, Nabi pun tahu macam mana isyaratkan kepada para sahabat, okay, angkat tangan, Nabi doa berjemaah. Jika ada sahih, sabit, maka hendaklah kita jadi orang yang pertama melakukannya. Tetapi jika tak ada, jangan pula kita menjadi orang yang pertama yang mengada-adakan sesuatu yang tidak ada asasnya dalam agama. Kerana Nabi pun dah bagi peringatan, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Barang siapa yang mengada-adakan sesuatu yang baru dalam agama ini, maka dia adalah tertolak. Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa radd. Barang siapa yang buat sesuatu amalan yang tidak ada asasnya dalam sunnah Nabi, maka Nabi kata fahuwa raddun, maka ia adalah tertolak. Ini semua hadis yang sahih dalam Bukhari dan Muslim ya. Baik, ya. Zikir bersama dan doa bersama, apakah bid'ah? Tidak bid'ah. Zikir itu termasuk ibadah, doa itu permohonan. Dalilnya mana? Di dalam Al-Quran, ketika kita sholat baca surat Fatihah. Dalam surat Fatihah ada ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Kami ini maksudnya siapa? Kami ini maksudnya saya dan jamaah, atau saya dan seluruh umat Islam. Nah, ini artinya apa? Di dalam beribadah dan di dalam melakukan permohonan, spirit Islam itu sebenarnya berjamaah. Makanya di sini menggunakan kata-kata kami, bukan saya. Dan setelah itu kita membaca ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Kami ini siapa? Saya dan jamaah, atau saya dan seluruh umat Islam. Jadi spirit ibadah dan permohonan atau doa itu berjamaah. Itu pertama. Yang kedua, di dalam Al-Quran juga, setelah Nabi Musa berdoa kepada Allah agar Allah menghancurkan Raja Fir'aun dan tentaranya, lalu Allah berfirman, qad ujibat da'watukuma fastaqima. Benar-benar dikabulkan permohonan kamu berdua, maka lakukanlah perbuatan yang lurus. Kata para ulama salaf, ini yang berdoa Nabi Musa. Tetapi yang dikabulkan kok dua orang, Nabi Musa dan Nabi Harun. Kata ulama salaf, berarti ini da'a Musa wa ammana Harun. Nabi Musa yang berdoa kepada Allah, Nabi Harun membaca amin. Doa bersama berarti ajaran Al-Quran. Masa ajaran Al-Quran bid'ah? Betul? Nah, karena seperti Al-Quran seperti itu, maka Rasulullah SAW juga menganjurkan doa bersama. Dalam hadis riwayat Imam At-Tabarani dan Al-Hakim, ini oleh para ulama dikatakan sahih. Rasulullah SAW bersabda, ya, la yajtami'u qaumun muslimun fayad'u ba'dun wa yu'minul ba'dul akhar illa istajaba Allahu du'a'ahum. Tidaklah berkumpul orang-orang Islam lalu sebagian membaca doa, yang lain membaca amin, kecuali Allah kabulkan doa mereka. Ini artinya apa? Motivasi agar kita doa bersama. Karena doa bersama termasuk tata cara doa agar doa cepat dikabulkan. Berarti doa bersama hukumnya sunnah. Ini doa bersama. Dzikir dan doa sama. Rasulullah itu habis sholat zikirnya nyaring, gaplak. Dalam hadis riwayat Muslim, sahih ya, sudah Muslim ini. Riwayat Imam Asy-Syafi'i dalam kitab Al-Um.
riwayat Imam At-Tabrani, riwayat Imam Al-Baihaqi dari Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu. Abdullah bin Zubair berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sallama min salatihi yaqul bi shawtil a'la la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mengucapkan salam dari sholatnya, maka Rasulullah berkata-kata dengan suara yang paling nyaring, suara yang paling keras, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini zikir nyaring. Jadi Rasulullah ketika menjadi imam zikirnya paling nyaring. Ini hadisnya sahih riwayat Muslim. Begitu hadis ini disampaikan, orang yang anti zikir nyaring, zikir berjamaah bilang, oh kalau begitu imamnya gak apa-apa nyaring, tapi imam kamu gak nyaring. Nah terus jamaahnya gak boleh nyaring. Kenapa gak boleh nyaring? Bid'ah, gak ada dalil. Loh, kok bisa bid'ah? Para sahabat kalau zikir habis sholat nyaring. Apakah ada hadisnya? Hadisnya minta berapa? Apakah hadisnya sahih? Paling sahih. Karena hadis ini riwayatnya Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad, kemudian At-Tabrani, Ibnu Hibban, Ibnu Khuzaimah, Al-Hakim, semuanya meriwayatkan. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, inna raf'as shaut bidzikri hina yansharifun nas minal maktubah kana ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya mengeraskan suara dengan zikir ketika orang-orang selesai sholat 5 waktu itu berlaku pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Para sahabat masa Rasulullah setelah sholat maktubah zikirnya suara nyaring, berarti zikir berjamaah. Begitu disampaikan mereka cari alasan lagi. Ya kalau begitu gak apa-apalah nyaring. Cuma yang dibaca gak boleh seragam. Yang dibaca harus beda-beda. Nah kenapa? Apa bedanya seragam dan enggak? Oh yang penting zikir kan. Loh kenapa kalau seragam? Gak ada dalil katanya. Loh kok bisa gak ada dalil? Para sahabat itu hafal zikir-zikir Rasulullah sehabis sholat. Mengapa para sahabat itu hafal? Karena Rasulullah zikirnya nyaring. Itu yang pertama. Yang kedua, berarti para sahabat ikut zikirnya Rasulullah. Coba para sahabat zikirnya nyaring, Rasulullah nyaring, lalu yang dibaca beda-beda. Kira-kira sahabat tahu nggak bacaan Rasulullah? Ya nggak tahu kalau bacanya beda-beda. Makanya bacaan zikir Rasulullah diriwayatkan di dalam kitab-kitab hadis. Ya coba berpikirlah sedikit. Nggak mau mikir sedikit-sedikit bid'ah. Yang bid'ah itu yang ada di kafe, ada di karaoke, itu bid'ah namanya. Kalau yang di masjid jangan dibid'ahkan. Orang beribadah kok dibid'ahkan. Ini masalah zikir ya, saya kira jelas.